Pascal Nyakojo, mukuru w'eishomero rya Bucuni Primary School, naagira ngu buri mushomesa naashomesa abaana abarengire abu ashemereire kuba naashomesa. Abeegi 57 bari omu beegesa aba gavumenti, twine abeegesa mwenda bonka. Ekizibu ekikooto muno kiri understaffing ahabw'okuba abeegesa mwenda kubasiibya omu baana 75 nosanga buri mwegesa omwe on average aine abaana 83. Mukuru w'eishomero ebi abigambire aha mukoro gw'okurundaana sente z'okwombeka enju y'abashomesa. Kikumi n'okugenda haiguru kandi ekiraasi abaana nibaijwire muno omwegesa nabura n'obwehindurro nabura n'okwemerra. Entebe ntaito tikumara nosanga abaana aha ntebe emwe nambere bakuragira abaana bbana hariho abaana mukaaga munaana. Abaana omu mashomero n'okubasagika ahabw'okuba gavumenti tekukora buri kimwe kyona kandi eki erikukora nakyo neeba etaireho amaani maingi nitugasiima. Abazaire naitwe tuteekaho amaani okurora abaana nitubaheereza ekyamusana. Omukoro nigwo gumwe, Donald Katarihwa, omuny'ishengyero wa Mwenge South kandi obaire ari omugyenyi mukuru aha mukoro ogu nawe ahaireyo omuganda. So akasente kange milioni emu nemitwaro 57. Mumuteere mu ngaro ez'amaani muno. Yes, mwebale muti Honorable. Nobwataba ziri orole figure y'okubanza hanu ori n'eyokumalirra. Bwana mukuru wa Katoosha aha niho ayihiriire okushaba abazaire okwekwatiramu bakatunguura amashomero gaabo. Oza akasente k'okwombeka ekyombeko kinu ekiri enyuma yange kikwija kukora nka staff house, hanyuma kikore nka store, kwongererezaaho ha busagiki obukuheerezibwa gavumenti, hanyuma n'okwongererezaaho ha busagiki obundi obwatubaire butairweho kare abazaire. Omugandi abarikwebembera amashomero g'abasiraamu aga primary na siniya omuri Mbarara City na Mbarara District nibashabwa okwongyera amaani omu ntebeekanisa z'okugatunguura. Babigambiire omu rukiiko rw'okwehereera n'okuhaana amagezi oku baine kutunguura eby'obwegyese omu mashomero aga kandi orukiiko rubaire ahari Kariro Muslim Primary School. Ga gavumenti n'agatari ga gavumenti. Niinye chairperson w'ekibiina ekigaita amashomero ago. Omuramwa gwakyo omukuru n'ogw'okutaayaayira amashomero ago tukareeba embeera ezi turimu, tukamanya obuzibu obu gaine na munonga omu by'enshoma. Engyendererwa y'okututaayaayira, nitugyenda nitutaayaaya buri ishomero buri kwezi okureeba entwaza y'eishomero, okureeba enkoragana y'abashomesa na head teacher na n'enshomesa omu kiraasi omu. Ba heedimasita baingi tibakumanya kushoma abantu abu barikutuura nabo. Niinyenda ngu kimanye ngu itwe abantu abu turikutuura nabo abakwebembera amashomero gaitu, abaingi noshanga nibo bakiza obwegyese. Tiimanya oku ahandi okumwe omu komiti yaanyu oku kiri nikwo kiri. Oshanga omuntu yaashomire nka P3 kwonka niwe chairman wa management. Yaashomire nka P5 niwe owa PTA nainga takashomaga. Abazaire hoona bashabirwe obutoosha okushashura akasente akarikubacwerwa okuhwera okutambuza emirimo. Batuheerezamu obuhabuzi kugira ngu abazaire akantu aku baragume babashariramu omu nkiiko zaabo kuguma kukareeta akasente kugira ngu katuyambe aha mirimo y'eishomero babaase kukareeta omu bwire. Gashakwa Daniel, Bingana na Anyine Fred.